Ka mqas balay ga dehuk ka bngka ta tnkesa ta skari kari seediq dungan. Kika kngkingal sapah we niqan rudan ma niqan laqi duri. Kngkingal kawas we niqan sepac ali. Uncung naq mtilih riyung, uncung naq kika msekuy balay riyung duri. Kika haya riyung anak rudan, anak laqi, haya riyung mnarux duri. Ma niqan naq duma seediq ado msima hay daha duri. Ini pntena kara duri ge duma naq duri tngo so mangal ka mnarux ka kana. Kika laqi biciq ni ge qutan ta klali, tngo so kambo ma kika msiyaq klali duri ma asi maka mtilux kana ka hay. Ma rudan qutan ta minaq alang tngo mnarux kika manse klali duri. Kika so bale duma rudan, so bale glun desun alang paru qmita mnarux. Kika ali sa ge tgsan ta laqi ta dige, tgsan ta kesun ta kika mnarux ka kingal, ma kingal we mtilux. Kingal ge mteheq. Ali sa ge riyax so teru, sepac tgsan ma, kiya mprading han ge mtaqi. Mtaqi. Ma kingal ge mnarux. Mnarux. Ma kingal ge mtilux. Mtilux. Ma kingal ge mteheq. Mteheq. Ni ge kngkingal ta tnsapah we riyax so, metun ta so psterung, yoji so ni dige tgsan ta laqi ta mha so ni ka rmengo kari denu. Ka betaq ni tga tgsan na ali sa, sangay ta tegan han, pqita ta kari na.